Ahah. Seal on samas, jah. Nii, nägi mind vist. This is the police, get grenaded. Why you shoot me, man? Ai, liiga mööda. Close right, ka juba. Näeme ära just. You guys suck some major cock. Oh, nägin ühte. Otse screen vist. Nägin ta pead just. Mul vajad kuhu. Piigi uuesti peal. Piigi mind! Julgeb piikida. Ta vist spotis oma tiimit oma mind. Mina olen paremal pool rongi. Oba! See oli nende poole vaadatud granaat. Nägin, ta lasi insta kuppu mulle! Mida vittu! Erdo! Verve! Kuitid, mis me teeme nüüd? Nüüd nad liigume või? Jah. Nad on nagu teise pool aed, selles konteineri. Tabli sisse. Tule tagasi. Ja siis käib seal. Ei, läin tule asju. Kus sa oled? Milline sa oled? Sama kus. Ei no, kus sa oled? Tule siit ühes. Meie juurde, kus just olime. Tulen sa võtan käinust kõnni nii. Tule siit nüüd. Tule minu järgine. Tule siit, ma jooksen. Jooksen. Edasi üle. Jõppad siit üle. Siin teisele poole. Ma otsin kus tagasi. Tule siia ukseni. Nüüd sul käib siin kohas. Blink, blink. Olemas. Super! Olemas! Me iga ukse juures juba hakkame tegema, siis me ei jõua ekstraktida. Koridoris oli üks vend, kes koridori. Mõtlesin teist, keegi läks. Jaa, Stepi. Jaa, on jah! Okei, tuleb jah! Asus! Maas meest. Kas me käime crackrausse läbi või? Ma ei tea, kas... Sa oled küll... Sa käisid läbi sealt või? Ma vaatasin olla. Toi, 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 toi. Mida iganes? Tegin auku praegu. Ma jäädin auku. Need on või? Ma saan sulle kohe drop... Pään viimased CMS ära tegema. Hoidki seda auku seal. Ma pidan seda auku. Teite maailma pedekad või? Jaa, jah. Kaks tükki ainult. Haiged. Ma ei saa nii. Millega me leiame? Millega me leiame? Veel. Oled sa kindel selles? Oh, ma saan mingi teise markku võtma. Kui sa väga kuuled, siis sa kuuled... Patillo! Tagilla tuli priitsis just office story uksere. Ma arvitan ma pelas jälega. Tagilla! Sama oli koostava. Ma tapsin ära ta! Ei, aga player tuleb! Ma saan käve! Ei, siis seal on toras kohe. Muudad tekstis ära. Trom, mis suda siin käib? Mul on tunne, et... Oota, kas Big Pipe saab reservi? Ole vaikuru! Türe, kui suurta taskud on, vittu! Ai, ma auk, türe! Läheb, bitch!
Mm, aga ei tea midagi seal rubladega. Mm, midagi? Või anna teile? Kommi raha. Trollia. No way! No way! Ate kuski kuusi mingi skavi jääb. Nad lõugavad ise seal üleval off. Ah, kordi homod nahe. Lol. Kes maa lasi su? No kohe. Skav vä? Müür lasi. Ei ole. Homo. Mida sokid? Keegi on perooni peal. Meie olen perooni peal, ma ei tea kellega siin koos. Aga mingi snaiper skav on minu mõelest teispool seda. See ole snaiper, see on... Mängija lasi maada. Player lasi. Ja ikka kui mõ... What? See on cheater! See on 100% cheater, lase läbi seina mind! Olga päev, ma lähen kohe lõi. Ma lähen kohe vaeseks. Annan vastu hambaid mitikule trollis. Oh-oh. Ma ei näe munnigi praegu. Kuulge, mul on tunne, et see on safe. Aga mina ei julge. Mina lähen. Mart võib. No ma lähen koos Mart. Kui hakkab kuuli saama. Kyllä see on nii hea koha peal käy. Kyllä ma ei saanud isegi kükitatud. Ma ei saa isegi lahti teha. Ma olen peal klausima. Ma näen playeri! Kus? Maas. Skype peab. Jeez. Ei, tuli peitse. Tuusis reaalselt põõsas püsti. Ma samal hetkel kui te läksite luukki. Ma räägin, see oli peit. Et sa saaksid viimase killi. Näin, kui peit see on raske. Nüüd ime lasku. Joo, sõber, joo. Kui siga. Piga. Ma ütlen, et laulusaate pole keegi vissi see saanud. Joo, ja täis kui siga. Laula kõisemi, see laul rohkem. Me kolm ekkel siit uleme. Oh, RF. M99. Türa! Oh, poisid. Teate mis või? Teate mis aeg on või? Round 2! Yeah! Ei, see oli valge kahju.